ang among bibi, ang anak, anakan. Ang anak-anakan, ang anak-anakan nga kulit. Agoy, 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 agoy. Dili, tano, no, dili, tano. Agoy, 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 agoy. Basta oras ay sa napuntang adlaw mo ato dito UAS Center. 15 sa August. Uy. Mag-inject na pug ka. Uy, ayaw adto. Ayaw adto. Luoy kayo. Ayaw adto ha. Luoy, oy. Dili ka adto ha, Center ha. Dili ha. Dili. Yayay ikaw didi, yayay. Oh, ha? Dula na ha. Namok.